Kondicijne pripreme. Cure, rekla sam da ću vam posvetiti jednu sliku dok se kupam u moru. Ne kupamo se. Ne hodamo. Hodamo uzbrdo. Vama je ljepše nego nama. Drži korak! Nisu odbojkašice, ove kaj skaču gore. Ovo je visoke. Evo, djeca ne znaju kaj. Idu oni, čovječe. Stani! Lakše malo. Sad jedna fotografija. Djeca obožavaju se fotografirati. Ajmo, krenite se. Da. Ivor, nemo past. Okreći se. Da. I recite Rovinj. Rovinj. Kako se puni Lana, Rovinj.